Perkenalkan, saya perawat Widia. Hari ini shift siang dari jam 2 sampai jam 8 malam. Benar dengan Ibu Dwi? Benar. Baik Ibu, bagaimana dengan keadaan Ibu hari ini? Baik, 2 hari lagi sudah mau operasi, Sus. Oke. Ibu, hari ini kita akan melakukan latihan batuk efektif. Batuk efektif adalah suatu cara bagaimana Ibu melakukan batuk dengan benar agar menghemat energi. Ini adalah untuk membersihkan jalan nafas dan menghindari komplikasi. Jadi, kita akan melakukan tindakan sekitar 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Oke, Ibu, bisa kita lakukan sekarang? Kuat untuk duduk tegak. Oke, silakan Ibu, akan saya bantu. Oke, silakan. Ya. Baik Ibu, ini ada panduan untuk Ibu lihat kembali bagaimana cara melakukan latihan batuk efektif. Silakan Ibu untuk disimpan. Terima kasih. Iya, sama-sama. Oke Ibu, kita mulai untuk latihan batuk efektif. Yang pertama, Ibu bisa memposisikan tubuh Ibu dengan nyaman. Kemudian letakkan kedua tangan Ibu di atas perut. Oke, Ibu lakukan tarik nafas dan hembuskan melalui mulut sebanyak 4 kali. Kemudian pada tarikan yang keempat, ditahan selama 2-3 detik, kemudian hembuskan kembali melalui mulut. Kemudian Ibu bisa longgarkan bahu dan dada Ibu, kemudian batukkan dengan kuat. Oke, Ibu bisa dipahami? Oke, kita coba ya Ibu ya. Oke, tarik nafasnya dari hidung, hembuskan dari mulut. Lakukan lagi, tarik nafas dari hidung, hembuskan dari mulut. Lakukan, tarik nafasnya, hembuskan dari mulut. Oke, untuk tarikan yang keempat, ditahan 2-3 detik ya Bu. Oke, tarik nafasnya, 1, 2, 3, hembuskan. Oke, longgarkan bahu dan dadanya Bu, batukan dengan kuat. Baik Ibu. Oke, bagaimana Bu latihannya, bisa dipahami? Bisa, Sus. Oke, Ibu terima kasih, tindakannya sudah dipahami. Terima kasih juga untuk kerjasamanya. Ibu bisa lakukan latihan ini sendiri atau mungkin bisa membutuhkan bantuan dari perawat. Jadi Ibu bisa memanggil perawat di meja perawat Ibu ya. Iya Ibu, jangan lupa dibaca kembali untuk panduan latihan batuk efektifnya. Ya Ibu, saya permisi dulu. Terima kasih.